umalumekazi mama ngimtholile umalume ashana ngimtholile umalumekazi hayi sazi yathi yathi niskepe okay kurbanyo shubi bana basi hetso yasho bese sithi hey lana ke sesizo efuna sivele senze nje mzana hey mana phela siya lapha kumjix iwendoda phela kunengoma lapha kumjix mfethu hayi le we ngizomthatha awuye ngimfule sawili ngizomthatha ujale Bona lono mama ya bona lono mama ya bona lono mama je ya bona lono mama ngizomthatha ngizomshiyela banina ngizomthatha window toe hi Tatile senyakchacha Akshaya senyakchacha Yechi senyakchacha Ay tatile senyakchacha Yechi senyakchacha Awo senyakchacha Umzala Wale phone nami ngwina 19% nje. Eli. Sizophela. Into kumele siyenze yamanje. Ukudedela le ngoma le. Sithi owahlahle ukubazisa labantu laba bakhona nje manje ku live ngoba labantu abalaya ku live ama fans a 8 uyabo ukuthi ngey30 noma ngey5 phakathi kwalawo ma weekend omabili ialbum kaMjabulisi iyeza singaqinisekisa ukuthi ingoma zebe zingaka but nje ngey30 kulenyanga noma ngey5 ngenyanga ezoqala ialbum kaMjabulisi iyeza izobe ilenda impela kanzima kakhulu kushubile bafana bakithi ngezinqamba manga nonke nje nikhona la bafowethu bengizocela ukuthi manisuka nilalele ingoma online endaweni ezifanele kuzona zonke indawo udala omdala lona usezoshaya nje imiliyoni ku Spotify kodwa ku YouTube kungazi ukuthi usengu but ke ngey30 noma ngey5 iyalenda album kaMzala uMjabulisi sizobe silethelwe nje uNkulunkulu ngoba inkulu kakhulu kuloko sithanda ukudlulisa ukubonga nje kwi support bonke abasinika support
ama-fans lawo esinawo aqhubeke njalo kungehli lokho njengamanje Bafethu siyabonga kakhulu 30 ku5 yeah leyo madays lawo ngicela ukuthi vele ke nje okuningi kusuka lapho kuyobe sesikwazi ukuveza ukuthi ke kanjani kodwa nje album futhi yeza mnandi futhi yeah kakhulu siyabonga kakhulu bukobe sinabo la ku live njengamanje sithemba ukuthi nizothozela nangelinye lamalanga mawuphinde ubuye live kanje siyabonga nje kakhulu sibamba ngayo danko nganza wethu ya ngazi ayingamangazi unamangazi unyuke kanjani oh hi. A beautiful smile is a healthy smile. Colgate, our smile is our strength. yeah so Yemza imo tazingela Akabona la sola